Bonjour, mes chers compatriotes. Incroyable. Incroyable. Là, il est vraiment très tôt, mais je vous assure que j'ai pas bien dormi. Après avoir écouté Ousmane Gawal sur Kumpital, j'ai pas bien dormi. Et je vous en prie, tout Guinéen doit écouter obligatoirement Ousmane Gawal sur Kumpital. C'est très important. Ceux qui ne comprennent pas le pulaar, donnez quelqu'un qui vous traduit ça en la langue que vous comprenez, en n'importe quel dialecte que vous comprenez. C'est-à-dire, c'est important que les Guinéens sachent ce que Ousmane Gawal a vomi sur Kumpital. C'est très important, je dis. Là, vraiment, je vous dis, je suis là actuellement parce que je peux pas déranger les gens, parce que les gens dorment encore. Mais moi, je n'arrive pas à dormir. Parce que je suis vraiment remonté contre, c'est-à-dire contre Ousmane Gawal. Après avoir écouté ce qu'il a dit, c'est-à-dire, j'ai compris que son frère, de même mère, même père, ce qu'il avait dit, que ce monsieur-là, Ousmane Gawal, il ne mérite pas d'être ministre et qu'il va brûler notre pays, il avait raison. Il avait parfaitement raison, son frère. Que Ousmane Gawal va brûler la Guinée. Ça, c'est après avoir écouté ces déclarations-là, j'ai tout compris. J'ai tout compris. C'est-à-dire, celui qui n'a pas compris, il n'a qu'à écouter Ousmane Gawal. Juste, je vous laisse écouter un peu. Woni ko habbori gouvernement ngara na fi élection. Parce que wona élection. Décembre ɗo ɗe, On lui demande. 2024, haray no hasi ka élection ji organisé. Ko ɗum woni ko men lanndi. Est-ce que ɗum waawa laataade? Décembre, d'ici décembre, c'est-à-dire que le peuple de Guinée attend que vous organisez des élections. Est-ce que ça, c'est possible? Est-ce que ça, c'est faisable? Moi, je vais pas tout traduire, hein, mais seulement cette partie-là, je vais vous la traduire. La réponse d'Ousmane Gawal. Non, Guinéen ɓe ɓen ko faala, ko laawi. Non, les Guinéens, ce qu'ils veulent, c'est des routes, Lapitaaneeji. des hôpitaux, des écoles, On faami, ɓuttu. de la paix. Guinéen ɓe faala, wona fiye. Voilà. Les Guinéens veulent des routes, de l'électricité, la paix. C'est-à-dire, les Guinéens ne veulent pas de l'élection. C'est-à-dire, l'élection, ça les intéresse pas. C'est que voilà ça, la réponse. Élection Guinéen ɓe woni haalude. Mo landiɗa Guinée o ko intama e laawol alaa ɗo, courant alaa ɗo, ndiyan no manki, lapitaani on tiima. Donc haray jamaaji ɗin si landaama no woodi ko habbori gouvernement ngara na fi élection. Parce que wona élection addata ɓantal leydi. No ɓe ittiri on no e bureau politique. C'est pas l'élection qui amène le développement dans un pays. Tout est dit. L'interview, elle est longue. Mais j'invite à tous les Guinéens de suivre cette intervention d'Ousmane Gawal. C'est très important, mes chers compatriotes. C'est-à-dire, nous ne pouvons pas rester comme si rien n'est dit. Parce que lui, c'est le porte-parole du gouvernement. Chers Guinéens, à part ce qu'il fait à l'UFDG, à part ce qu'il est en train de commettre à l'UFDG, les bêtises qu'il est en train de commettre à l'UFDG, là, c'est toute la nation. C'est-à-dire qu'on n'a pas besoin d'élection. C'est nous qui l'avons voté, quoi. C'est-à-dire, c'est les Guinéens qui sont partis voter. Est-ce que vous m'entendez? C'est-à-dire, les Guinéens sont partis voter le CNRD. C'est pour cela, eux, ils vont faire ce qu'ils veulent de notre pays. Donc, moi, je vous invite, tous les Guinéens, à écouter cette intervention. Et si vous ne comprenez pas, que quelqu'un vous la traduise. Et à partir de là maintenant, si vraiment vous êtes sûr que vous êtes patriote, vous êtes sûr que vous avez la nationalité guinéenne, votre réaction sera correcte. Voilà. Si vous n'êtes pas guinéen, c'est-à-dire, vous allez dire que c'est pas votre problème. Parce que sincèrement, si vous êtes guinéen, vous ne pouvez pas accepter que le porte-parole du gouvernement vienne jusqu'ici en France et qu'il dit ces genres de trucs-là, et après il va sortir se promener ici en France comme si rien n'était. Ou bien il va oser inviter ici des Guinéens pour qu'on puisse l'aider à quoi? À brûler le pays? Hein? À brûler le pays? C'est-à-dire, c'est-à-dire l'UFDG, moi je dis à partir d'aujourd'hui, l'UFDG, vous qui dites qu'on arrête de parler d'Ousmane Gawal, moi je ne veux plus entendre ça. Moi je ne veux plus entendre ça. Si Ousmane Gawal, il est sauvage, on va lui faire ce qu'on doit faire à un sauvage. Parce que c'est pas acceptable qu'une personne, porte-parole du gouvernement, puisse se permettre de parler comme ça au peuple. C'est pas acceptable. C'est pas acceptable. Parce que c'est pas pour eux le pays. Et personne les a votés. C'est des bandits, des criminels, tout simplement. Voilà. Et maintenant, moi je dis, j'invite à tous les Guinéens, celui qui le voit ici à Paris, ne lui pardonnez pas. Vous avez des tomates, vous avez de la farine, vous avez des œufs. Et si vous ne pouvez pas vraiment lui casser la gueule, voici ce que vous pouvez faire. Lui verser de la farine ou bien lui jeter des tomates ou des œufs. Voilà. Si vous ne pouvez pas réellement lui casser la gueule. C'est ça, je vous dis. À partir de, je dis, il ne faut pas que des va-nu-pieds, des vauriens, comme ça. Regardez-moi des sauvages comme ça là. Parce que ça, c'est être sauvage. Parce que si tu n'es pas sauvage, tu ne peux pas être porte-parole d'un gouvernement, venir vomir ici là des paroles comme ça. Donc, c'est pas acceptable. Comme le disait l'autre jour, comment dirais-je, Sékou Koundouno, il avait parfaitement raison. Nous ne devons pas permettre que des bâtards dirigent notre pays. C'est ça la vérité. C'est ça la vérité. Parce que sincèrement, ça, c'est pas responsable. Aujourd'hui, nous sommes en mois de juillet. Les derniers délais, c'est le 31 décembre 2024. Ce bandit n'a rien à nous dire que si c'est pas que les Guinéens n'ont pas besoin d'élections. Les Guinéens ont besoin de routes et de l'électricité et de la paix. Vous, vous pouvez donner la paix aux Guinéens. Vous vous rendez compte de ce qu'il vomit? Musiɓɓe an, musiɓɓe an, jentitee lan moƴƴa. Onon jentitiiɓe Ousmane Gawal ɓen, onon jentitiiɓe Ousmane Gawal ɓen, on fow mooɗon on nanii ko bolci. Han? On nanii ko bolci, ko kumpital. On fow mooɗon on nanii. Hari min miɗo faalanoo ka hay kumpital jonna mo. Mi faalanoo ka hay kumpital jonna mo konngol. On faami? Mais mi weltike ko tawi kumpital jonnii mo. Parce que ɗii yewtereeji makko ɗoo, ɗi téléchargete, ɗi maree. Est-ce qu'on faami? Jamaa on télécharge ɗii yewtereeji ɗoo, marii ɗi. C'est très important. Parce que oo ɗoo neɗɗo, alaa ko o waɗaali ko woni ko opposition. Alaa ko o wowlaali. UFDG hay nelataano mo. Kay gooto nelataano mo. Ko kanko yahaynoo memmina jamaa on fow. O inna jamaa on fow dictature, hinaa yaa habbo ordre. Si goɗɗo o imposude ma dictature, naa yaa habbo ordre. Ko yaa immo waɗa ko duwaɗaa waɗde kon. Ko kanko dari inni jamaa on ɗoo fow, c'est pas interdit warugol président de la République. Naa interdit. O neɗɗo ɗoo, ko o neɗɗo ɗoo arata France ɗoo, wowlirana en nii, o wowlirana en nii, goɗɗo hiya mo kadi hara kadi ko yo wakkilo kadi hara waɗaali mo ko haani kon. Ko hombo ni Abdoul Cissé. Abdoul Cissé qui me dit de l'ignorer, c'est mieux. Abdoul Cissé, je t'en prie. J'ai pas envie de parler mal à quelqu'un ici sur ma page. Sincèrement, moi, je ne peux pas imaginer, je ne peux pas ignorer quelqu'un qui veut brûler mon pays. C'est-à-dire ça, c'est plus que de la provocation. C'est-à-dire venir nous dire ici, nous vomir ici que les Guinéens n'ont pas besoin d'élections, ça, c'est dangereux. À quelques mois de la date définitive, la date limite, c'est-à-dire c'est le 31 décembre. Lui, il ne peut pas venir ici nous dire, en tant que porte-parole du gouvernement, que les Guinéens n'ont pas besoin d'élections. Les Guinéens ont besoin des routes et de l'électricité. Et eux, ils sont venus faire un coup d'État, enlever un président qui était là, contesté, parce qu'il y a eu des élections que les gens n'ont pas acceptées. Et maintenant, comment dirais-je, et maintenant, c'est eux qui vont venir ici nous dire qu'ils n'ont pas, la Guinée n'a pas besoin d'élections. Et même l'électricité qu'ils avaient trouvée dans la cité, ça n'existe plus. Maintenant, ils vont venir nous dire que nous, on a besoin de paix, de l'électricité et de quoi? Sincèrement, moi, j'ai pas envie de parler mal à quelqu'un ici. Moi, je dis, je suis guinéen et je suis fier de l'être. Voilà, ma patrie m'importe. Ma patrie m'importe. Celui qui vient ici en tant que ministre du CNRD vomir des salades comme ça, on va lui mettre à sa place. Ça, c'est clair et net. Ça, il n'y a pas de discussion. Aucun acte officiel ici sera organisé par un ministre du CNRD ici à Paris. C'est fini ça. Ça, c'est terminé. Ça, c'est terminé. Parce que si vraiment, si vraiment, si vraiment nous, Nous avons un pays, c'est-à-dire nous ne pouvons pas permettre que Ousmane Gawal vienne ici nous raconter des bobards comme ça là, des salades comme ça là, alors que nous, nous le permettons cela. Et puis, vous qui l'accompagnez, vous qui accompagnez Ousmane Gawal, vous n'avez même pas, c'est-à-dire, vous n'avez même pas honte. C'est-à-dire, quand vous dites que vraiment vous avez une dignité, moi je dis non, vous n'avez pas de dignité. Tout Guinéen qui accompagne Ousmane Gawal sur cette lancée-là, il n'a pas de dignité. Parce que c'est quelqu'un qui veut brûler la nation guinéenne. On est plus de 14 millions de Guinéens. Et vous, vous accompagnez un individu comme ça, qui veut brûler la nation, en disant que voilà, c'est votre ami, ou bien c'est, comment dirais-je, c'est un ministre, ministre de quoi ? Ministre des voyous. On lui a demandé sur l'interview où se trouvent les Foniké Mengué. Lui, il dit catégoriquement que eux, ils ne savent pas où ils sont. Qu'on n'a qu'à écouter la déclaration du procureur général. C'est ce que lui, il a répondu. C'est-à-dire, c'est lui qui sait où se trouvent les Foniké, il n'a qu'à écrire ou aller dire au procureur où ils se trouvent. Hein ? C'est-à-dire, mais c'est-à-dire, c'est Mamadi Doumbouya qui a pris ce idiot-là pour lui mettre au devant de la scène. Donc maintenant, si maintenant il reste en Guinée, il n'y a pas de problème. Qu'il reste en Guinée là-bas. Mais il ne faut pas qu'il sorte en Guinée pour venir nous raconter des bobards en dehors. En Guinée, parce que le peuple est pris en otage. Et vous qui êtes amis de Ousmane Gawal, vous savez très bien que la Guinée est prise en otage. Ils sont à 47 morts officiellement, sans compter les autres. Et maintenant, si vraiment vous, vous aimez votre pays, si vous avez une dignité, comment vous pouvez accompagner ce monsieur-là ? Comment vous pouvez accompagner celui-là ? C'est-à-dire, moi, je lui dis même monsieur parce que, c'est-à-dire, c'est parce que je me trompe même. C'est-à-dire, on lui doit même pas considérer comme un être humain. Je dis son frère, même mère, même père, hein ? Il va venir tenir. Ah oui, hein. Effectivement, je suis d'accord. Et en tout cas, l'histoire retiendra. Si il fait ça, l'histoire retiendra. Moi, je dis bien, c'est-à-dire, son frère, même mère, même père, nous a tout raconté, nous a dit sincèrement, Ousmane Gawal, il ne mérite pas d'être ministre de la République. Il avait raison. Son frère ne lui a pas accusé. Son frère n'avait pas tort. Il nous a dit aussi, textuellement, que Ousmane Gawal va brûler ce pays. Il avait raison. Il n'avait pas tort. Sincèrement, en tout cas, nous, c'est-à-dire, en tout cas, nous, ce que son frère avait dit, sincèrement, on a vu qu'il avait parfaitement raison. Mes chers compatriotes, la vidéo ne doit pas être longue, mais je vous invite tous à être vraiment alertés. On ne doit pas pardonner l'impardonnable, parce que ça, c'est pas pardonnable, c'est pas acceptable. Et je dirais à tous ceux qui sont de l'UFDG, à partir de maintenant, à partir de maintenant, je dis bien, à partir de maintenant, il ne faut plus nous dire de ne pas parler d'Ousmane Gawal. Arrêtez ça. Alors, Ousmane Gawal, il n'arrête pas de nous provoquer, de provoquer toute la Guinée. À partir de maintenant, il n'y a rien, personne ne doit lui tolérer. Du moment qu'il veut pas, du moment que lui-même, il veut pas, comment dirais-je, il veut pas la paix. Lui-même, il prononce, lui-même, on lui demande, il dit, les Guinéens veulent la paix. Alors que lui-même, il veut pas la paix. Donc, c'est-à-dire, c'est un guignol. Tous ceux qui considèrent Ousmane Gawal, tous ceux qui vont avec Ousmane Gawal, sincèrement, vous n'avez pas de dignité. C'est-à-dire, non, on waawataa lan wiide hiɗon jogii dignité. C'est pas possible. On accay hakke, musiɓɓe an, onon ɓee wonɓe wiide ko on weldiiɓe Ousmane Gawal. Si tawii on jentitike ko Ousmane Gawal wowli kumpital kon, si tawii on jentitike ɗum ɗon, on jokkii mo e ɗum ɗon, onon fof on tawaama e huɓɓuɓe leydi Lagine ndi. Parce que Ousmane Gawal, ko o hoolori ko Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya non ko itteteeɗo. Mamadi Doumbouya ko itteteeɗo. Mamadi Doumbouya, si tawii ko Allah, ɗum ko onon woni Allah mum. Menen Mamadi Doumbouya ko fuyanteejo, bandiijo, arɗo janfi leydi Lagine ndin fof. C'est ça la vérité. Si tawi onon Mamadi Doumbouya ko Allah mon on, ɗum ko haaju mon ton. Awa on Allah mo waɗuɗon ɗon, on ɗon ko yowteteeɗo. Parce que Ousmane Gawal, onon wiiɓe ko weldiiɓe Ousmane Gawal, ko on ɗon hoolorɗon. Est-ce qu'on faami? Awa non, mi haalani on, on tawaama e sunnuɓe Lagine ɓen. Si tawi hawri onon on jokki Ousmane Gawal, on suteni Ousmane Gawal, haray ko onon tawa e sunnuɓe Lagine ɓen. Parce que ko o fewtiti, ko kumpital, o wowli, jamaa on fof nani, yimɓe ɓe nanata ɓen fof, min inni yo ɓe traduisan ɓe, ɓe fof maɓɓe, e langue, e dialecte mo ɓe nanata on, fii yo ɓe faamu tigi ko honɗum Ousmane Gawal wowli, porte-parole du gouvernement, ko inni wondema, ɓay ɓe landike mo si tawi élection ji ɗin c'est possible, jamaa Guinée on no landi élection. Ko honɗum ɓe, wo jamaa Guinée on landaaki élection fes. Ɗum ɗon non, onon amiiɓe makko ɓen, onon wonɓe mo e soutenude ɓen, on nanani pesere noppi mon ɗin. Hino halda han le 31 décembre, ko ɗum signa. Lagine fof no jooɗi, yimɓe no yeddondiri, woɓɓe no wara, fii yo ɗum ɗon heɓo. Duuɓi 2 e transition. Har tawi hitaande feƴƴi, duuɓi 2 ɓe okkaama ɗum ɗon, hitaande gratuite. O daro, o fewndo jamaa Lagine on fof, o bolca wondema Lagine landaaki élection ko laawi e électricité e ɓuttu. Ko ɗum jamaa Lagine on faala. Onon non, onon wonɓe mo e jokkuɓe ɓen. Neene gooto makko on tigi inni on o mérita wongol ministre. Neene gooto makko on tigi. O fewti jamaa Lagine on fof. O inni Ousmane Gawal huɓɓay Lagine. O inni Ousmane Gawal huɓɓay Lagine. Si tawi hawri on wattanaali hila, on accaali wallitagol o, o huɓɓay Lagine. Neene gooto makko on tigi wolani en ɗum. Onon, so tawi hawri on accaali fii tun wondema Ousmane Gawal hiɗon hooli, o wallitoto on, heɓon intérêt mon personnel on, wallahi on jiiɓay hoore mooɗon. Ndimankaaku mon ngun fop, on ƴetti ɗum, on waɗi ko poubelle. Parce que gilande ma, c'est-à-dire gilande ma ko Ousmane Gawal onti hunduko mun kon, bolci sifa ko bolci ɗo kon. Kala jokkuɗo Ousmane Gawal hande kadi no andi no tawa e huɓɓugol leydi Lagine ndin. Ça, y a pas de négociation. Ɗum ɗon alaa wi'ugol ko miijitagol. A tawaama e huɓɓuɓe leydi Lagine ndin, parce que Gineeɓe ɓen immotaako. Accanta ɗum ɗo ɗen, comment, Ousmane Gawal. Gineeɓe ɓen accanta, parce que ɗum ɗo ɗen déjà, o waɗi kadi han yimɓe ɓen kadi ɓurta kadi révoltude e Mamadi Doumbouya. Parce que fof no andi ko Mamadi Doumbouya won mo e nelde. Donc ɗum ɗo ɗen kadi waaway waɗde kadi han ɗum ɗo kadi Gineeɓe ɓen fof ɓurta kadi révoltude kadi e Mamadi Doumbouya. On nani kadi ko landa kadi fii Foniké Menguè en ko o wi'i kon. Kanko ko inni catégoriquement wondema CNRD on anda ko ɓe woni. Gouvernement on anda ko ɓe woni. Ɓe yaha, ɓe ƴetta goɗɗo. Ɓe ƴetta ɓe Billo Ba e Foniké, ɓe yaha ɓe ƴetta ɓe ko suudu Foniké Menguè. Ɓe ara ɓe baara pick-up je. Force de l'ordre, minuma force spéciale, gendarmerie. Ɓe ara ɓe ƴetta ɓe ɗo. Gouvernement on wo ɓe anda ko honto ɓe woni. On nani? Ɓeynguure Foniké Menguè nden waɗi témoignage. Tawanooɗo e maɓɓe, naɓaranooɗo on ɗon kadi waɗi témoignage. Kamɓe haa jooni ɓe anndaa ko honto Foniké Menguè woni. Min non min, miɗo anndi, miɗo anndi, c'est-à-dire, on anndi ko ɓe innata hakke kon, hakke mo yaadataa ka laakara on. Ko sifa on Ousmane Gawal rondi. Hakke mo yaadataake laakara on, ko on Ousmane Gawal rondi. Min ko mi toroto on, on fow mooɗon. Kala yi'uɗo mo wata accan mo. Kala e mooɗon yi'uɗo mo wata accan mo. Tomate no woodi. Farine no woodi. Boofooɗe no woodi. Kala ko hiwɗon mo, soodee heña boofo, paquet boofo maa ɗum kilooji tomate, yahon waɗon mo ko haani kon, hibbon mo farine. Si tawi on waawataa mo ƴawde. Kala mo waawataa mo ƴawde, yo waɗu ɗum ɗon le plus vite que possible. Hinaa non France ɗo tun goy. Ko kala leydi ko yehi, Ousmane Gawal, kala leydi ko yehi, gilande ma ɗo, hande kadi, onon wiinooɓe wondema ko UFDG ɗen tun, o woni ɗaɓɓitude, jooni non o anndini on ko Lagine fop. Hay gooto e mon landaaki mo élection, hay gooto landaaki CNRD élection. On faami? O haalani on onon chauffeur ɓen, ƴentite on yi'ay no juuti. O haalani on onon chauffeur ɓen, irresponsabilité ji mon ɗin. On alaa hay kaydiiji. O haalani, c'est-à-dire, C'est-à-dire, médiaji ɗin kan, o haalani ɓe wo ɓe alaa droit yahugol jooɗo wola ko ɓe faala. Wo woɓɓe ara e jooɗo ko radioji inna wondema gouvernement ko gouvernement, ɗuma honno, trafiquant. Hina gouvernement trafiquant. Gouvernement Lansana Conté on. Gouvernement Lansana Conté on. Ɓay CNDD ari ɗon. Ko njelo nangano ton de wonnooɓe trafiquant. Ko gouvernement trafiquant de drogue. Ko ɗum ɗon hina ɗum wono nayo radioji ɗi wowlu ɗum. Ko parce que ɗum ɗon ɗen ko haala memminay ɗum gere. Jooni kanko o yi, fewndo kanko woni opposition, o wolayno ko faala. On faami ka? Hay gooto sokaali mo fii ɗum ɗon. Jooni non kanko o darike, o laamike non jooni. Jooni non wanaa e goɗɗo fillito kanko ko waɗaynoo kon. Jooni hannde kadi on anndi na UFDG ɗum ka. Parce que ko si tawi onon Gineeɓe ɓen on anndaa ko honto jeyaɗon, maa ɗum on faalaaka daranagol leydi mon ndin, ko on tumaati jottoɗon innon Ousmane Gawal, ko UFDG woni attaquude. Ousmane Gawal ko République de Guinée on woni attaquude. Si tawi en accanii mo ɗum ɗo ɗen, c'est que haray vraiment ko enen woni fattuɓe ɓen. Kamɓe woni halalɓe ɓen. Si tawi en accanii ɗum ɗo Ousmane Gawal, ko enen woni fattuɓe ɓen, kamɓe woni halalɓe ɓen. Ɗum ɗon hinaa jeejo quoi. Wiigol ɗo wondema ko UFDG, ko naati ɗo, ko yalti ɗo, ɗum ko excuse ji non. Ousmane Gawal ko République de Guinée o fof o woni attaquude. Ko enen fof o woni e wowlude. Radioji ɗin o dari ko o haalani en ko kamɓe fermi ɗi. Voilà, parce que ko kamɓe jeyi la Guinée, ko kamɓe woni halalɓe ɓen. Ko ɗum ɗon woni ɗum ɗon. Réponse on ko ɗum ɗon. Min non, min on, min personnellement, si min yiidi, min on si min yiidi, haray min on, haray c'est bon. Min on si min yiidi, c'est bon. Voilà. Haray ɗum ɗon on, jama on, on tumaati filloyte yeeso. Min hay si mi fillaaki, haray c'est bon. Mais parce que mi waɗay ko fillete. Voilà. Min si mi yii mo, mi waɗay ko fillete. Hay si min mi fillaaki, haray c'est bon. On jaaraama, mi acciri ni. Yo jam e kise wone meɗen. Bon entendeur, salut. Je demande à tous les Guinéens de faire le nécessaire. Un point barre.